kaoti matan te Atua, ao i mataia taani kaotioti aikai. Bwa ngai ae te Atuai, I a kairiko ngkoe ami raina, bwa ko riki bwa bong ngkoe. Ao bwa N na tekateka ma ngkoe n te aine Kristian, n ai aron nanon te Atua. N na tangiriko ma ni kawekeniko raoi, n te marurung ke te mamaara, n te kaubwai ke te kainnano. Ao N na rimwitiko n tii ngkoe ni karokoa e karauraira te mate. I kaotia i matan te Atua, ao i mataia taani kaotioti aikai. Bwa ngai ae am raina, I a kairiko ngkoe ae te tuai, bwa ko a riki bwa buu ngkoe. Ao N na tekateka ma ngkoe n te aine Kristian, n ai aron nanon te Atua. N na tangiriko ma ni kawekeniko raoi, n te marurung ke te mamaara, te kaubwai ke n te kainnano. Ao N na rimwitiko n tii ngkoe ni karokoa e karauraira te mate. Maiden voyage. Yes, Captain. Te mea ke? Ea, te mea. E nako mai te bwatiraia. E nako mai te bwatiraia. I tamariki mete. E nako mai te bwatiraia. E nako mai te bwatiraia. I tamariki mete.